pasa membali bare kita sambung sekali layo kempitan nomor 3 balik dirantang le panjang warna dan bilang sama su itu sadang diuntung yo Abu Tasir osang ngadang bakato ka bapak ini cuy ko di bapak kandung surui lah bapak balik cuy ibu ambo cuy itu kata orang bujangku nak sanang wana hati ujang bapak mandangnya kata Abu Tasir sinan bakato inyokini onde nak kanduang Abu Tasir ku itu jang enak kang sabui atena mo surui bapak jui buang na indah kamu mungkin do Abu Tasir putih tulang di dalam kubur na kato ibu ang dak kalupo dona kato ibu ang dak kalupo cuy itu kato nyokini dak kolamu antaro nyosinan bakato nyokini tapi ko banse leyong ibu ang biala kini kita bantu patu jokep yang kajokeng yang majang tapi atena mo surui jo ibu ang iyo mabana bapak Abu Tasir ojo itu katonyo kini mandanga kato rupo itu sabak sekali rambut jangko onde bapak dangaken lapa kondak namu bapak yo balik ke ibu ujang pandangi ujang sekali ko alabana ujang berpangkat tinggi tapi bapak jo ibu basera sengira bapak jo ibu basera-sera jo itu katu Abu Tasir kodak namu bapak balik jo ibu ambo biambo membunuh diri siku didi bapak makan di pantai yang pasang makan di tengah dari dui ujang baca mimbangkai rila mati bakal sana bapak siku didi makan di pantai yang pasang makan di tengah dari ketik tingina badan merasa lagadang ruponya jo hati susah yo bapak nata siratana pangalian tataga mejana duo daolu jangkai kirat pistolnya cabui de Butasir kanyo adokan kabadanyo di Butasir biar ujang menembak diri lah bapak nak puwe hati bapak tinggai
Malie pistol kini nyodakokan kini kapinggang nyo letak kajui bapak kandung inyo malompe sinan si malano onde nakan duang ngobuta sernai dari ketejang kita bapisah naik kini lagadang waang batamu dapet kamambunuh diri pulona waang sorang na bapak aroknya tasere indah rila bisa jang jangan waang nak membunuh diri daripada angka membunuh diri otak sare suruh kalau balik bapak jo ibuang biarlah pulang balik bapak ke ibuang otak sare mandang jawab bapak inyo lasana ngati ya buta ser kalau cuy itu kata bapak berisua pagi oh kita barang Padole malam samalam turuponyo kini rambu jangko de la rindu bana jo bapak kin anak la rindu jo bapaknyo bapak la rindu kanaknyo cuy tu bana samalam tu lalo jo bapak abu tasarei Oba macam kece semalam tujuh itu bana buta sernyo bana dako bapak rindu jo bapak osi yang malam rupanya kini semalam tu sekalo lalo hari siang bekuku ayam menjagokan bekuku bunyinya ayam berpicu bunyinya murai di dalam matinya dalam sayang jo bapak tabangkang alai indah kolamo dengan taronyo sadang diuntuang dagang kini sudah mandi kini langsung sembayang sudah itu minum daolu okadai di kunci de malangan hari batambah yo abiju ruponyo sama itu karena kini bapaknya kena dosa dan ruponyo buyang abu tasar inyo kasamo terjo bapaknya ojo itu yo bana maso itu indah kolamo dan antaronyo sadang diutuang dagang sini malun sini maso itu kabarangke motor manyolai kanyo atur kini de buta ser odimu kopak motor pangawal inyo jo bapak di belakang kuei kolamo dan antaronyo sadang diuntuang manyolai nanda bilang le motor kini
bapaknya dulu nanti kidat ya butasan sopirnya kini naik dulu nanti muka motor polisi kudian kini le bapak inyo iyo sarato dan abutasan motor barangke manyolai yo masak lapadi naranggan yang kupinyo tampak di pamatang mesin idui roda bagian yang menangis kabui di belakang matuan nanti bilang sini na polisi dahulu kini motor dinas kudian sedan melano mairiangkan karano kumandan bana di balangakang kanyo giti ya sarine jangan dan nama maki buni sarine talo kumandan di balakang matuan itu dalam perjalanan nari bertambah yo abiu indah kolamu antaronu hari bertambah dengan abiu lantaran tanggulan pantupi katigolan panjang ke jauh panjang sambil laput sampai di taradi di jauh lambe di jalan namun noto bertambah yo jauh tinggi kama alun le motor kini nanti muko motor polisi orang kan tahu masuk itu maliak ini motor dinas orang baranti masuk itu stop sekalian kendaraan itu mana masuk itu dipandang lampu gadang nanti jalan indah dirantang panjang di mapane tentu baranti le di malapa le tentu makan riba tambah lihat ojo itu le motor kini kaja le motor kini dah olu kini le motor dinas kudian kini motor malano ojo itu wana le manyolai bujang sa motor le jo bapaknya ojo itu wana le manyolai lala mojo apa kabasuo menjadi otak lihat motor ojo itu dagang tuki Abiyari sama so itu minda kolam oleh antaronyo kita boleh panjang sambil lelaput tarampai di taradi di jauh lambe di jalan la tampak le medan sini masuk di resor kota Medan lama masuk di resor kota Medan nanti bilang dagang kopi hari bertambah yo habis wo kamano le bapak diang kuinyo kanyo bawo kakan tua rupanya tiba di kantor pikir orang bujang ko kamano bapak kadiang kui ke rumah ibu angke raso kamalu orang bujang ko kadiang kui ke rumah ni meraso keninyo sagan pulo sadang bapikir ka bapikir ba ajo awak kamanyurikan bapak jo ibu Cuitu bana le manyolai dapet pangana de butasar nyobue sinan nota dinas matuan apola buni nota dinas yo kapado Bapak Abdul Qadir sini ko ka bapak disampaikan ambo kan kawin mendadak malam sini yo pak diharap
kumpulkan rahasia cukuikan Imam Jokati seratonan tuo ambo kanika malam kini karano ambo kadinas jauh sama bapak itulah bonino tadi nasari barang tindak kolam mole antaronyo ruponyo sopir lah barang kemantakan sure nang karuma bapak sirep mimer ma'alun kini motor dinas lah barang kele dari kantu alasaran tang duoran tang cukui katigoran tang panjang kencawa panjang sambilan lah buat tarampai di taralinan di jawa lambe di jalan lah tibo di rumah nyopini barang si sedel di jalaman rel di pija otot agak mesin mati polisi turun indah kolam mole antaronyo sedang diuntung le dagang kini hari bertambah yo abidu nyuagikan sure ka bapak sure tinggai nyo permisi barang ke balik le motor dinas langsung ke kantor le masuk itu nandela moda gantuk ini na babadi tendo ka kantor kita tinggalkan motor polisi kita bilang Bapak Abdul Qadir Mali sure dari tunangan anak kironyo iyo no tadi nas baso kakawin beko malam kawin mendadak kece inyo kadinas jauh banget aku sudah dibaca sure kini laba mau pakat masuk itu sesuai rundiang kasadonyo baso kanika beko malam itu bana masuk itu indah kolam mole antaronyo sedang diuntung dagang kini lah siap ini di rumah tu lah tibo orang badak ketan malun kawan rep ni merla cukui nang gadi narando kini tibo puluh hari bertambah le malam dua kiro hari pukul 10 lati boyo sinan nabutang asar urang laebo ate rumah besora pulai na lati bokoi labak kuah orang nantaga nang kete tahu siedo lucu itu bana masuk itu rapulai tibo kata orang ruponyo kini sirukia memandang pulau masuk itu satu dipandang ranana inget tampak malah no bapak inyo buta serkoi satu menampak kini bapak buta sergalak malenga sirukia ba macam-macam buta serko bapaknya pulo nanyo aku itu nang kece bagu lambe labat tamu balik rukia jo malano sanangnya hati si rukia buta ser terwi kaujong jo bapaknya lasamo dua masuk itu indah lama sesudah itu apa kata nan tua kini coiko lah di kumandan kerajo bayi dilakukan kejannya tempo di namburuk kerajo buruk dilalaikan jannya tempo mulia nak masuk besok nak kana bayi itu lekato nak orang tua kini katanya langkung mudo duduk nak boleh aku mudo dinikahkan koi mendanga katonan tuo ruponyo buyong abut asar nyo susun jarinan 10 nyo jam kalutri nan duo ditakwakan kepala satu bakato sinan le abut asar onde bapa urate rumah ampun bari ibu kalian ampun
Ampun dibawa tapak kaki, dibawa selo kabasaran, katoriang, katota lompe, katota kui, katota sampai nabana, kato disampaikan. Jangan berang bapak joambo, aje maaf ambo kini, yo kempado tuo minta maaf cuy itu kato komandanku, nangkanika bukan lambo pak, nangkanika iko urang nyobanamo kini si malano, anak daerah lubu along iko na bapak kontan ambo mapa iyo kadinikahkan iyo na duduk cuma tantang sudu itu nani ibu kontan ambo banamo ibu si Rukia de tidak mapa bapisah-pisah pa tidak balse mande balsera mapa Pemenangi urang mendangakan uponyo siapu tasar urang menderita pulau lakironyo kini tolong nikahkan balik bapak ambo mapa cuy konasi buruk kang ami mapa mandanga kato komandanku bisa ba urang kasadonyo indah kolamu antaronyo kadi nikahkan manyolai diambil undui si Rukia nanti baco ketuba nikah ijab jatuh kabua di jawe lah nikah inyo samalam tuyo lakini jo malano babali riah kagagang pinang babali ketampu anyo matuan laksana ngati ya buta ser terima kasih bapak banyak-banyak nan urang ini sana ngati tapi na lain sirep ni merkawan-kawan banyak nanti bona niko kini lah main tau niko kini lah mencubi indak ni mardo marnyo nani kamar oh bapak je ibu ramikakan marei disangkoni marnyona nikah laro sajo konsiawa itu kece nagadi-gadi malun kini sirem nimar itu biasa makawan alun giliran padoni marlo kawan tambah bibu ruponyo pado sama lentu bisa diokan sampai untuk bapak buta sercuit subana di rumah ini merlasana ngati oh samalam permisi pada bapak minta permisi pada ibu serta bapak sirap ni marbalik ke rumah ibu oce itu bana masuk itu rupanya kini namanya lai dari malam semasu itu letak kaji bapak Herman Serato ibu Maryam rupanya semasu itu anak
baru tiba bana hari malam sama itu lah sudah makan rambujang lalu matona nila le namu lalu nanti itu le dagang sini nale bila buyong butasar darah nila namu sanang kalau lalu yo hari siang berkuku dan ayam le majago dan yo berkuku le bunyi ayam yo berpicu le bunyi murai nani dalam matinya dan kok nyampang badan kamar asai dua le kali yo ayam berkuku le balu le siang le nari ayam berdua le kali le murai berpicu le balu le siang le nari murai yo apa patando yo hari siang barampiang turau le yo munsaji le sama batabu le kadu yo le melang gumelang matori tabi ko endah dunia dicayo hari pagi lah jago lalu sudah mandi rambujang sini hari bertambah dan abiyu karena didikan Bapak Herman sembahyang lain dah tinggal Tuhan lah minum minyo pagi-pagi malun rebujang minum kini 3 ringgit setengah salapan sebulan 30 hari dimakan kue rasa sakam rasa indah kawaya lai bapak jo ibu sadang duduk sinan bakato abu tasar matuan apole kato butasar ko o bapak serato ibu bari maaf ujang ko kini nan ujang kini labasala itu na kato inyo na bapak ambo sudah batamu itu katonyo kini na ibu ambo labatamu tadi malam lambo pa balik kalambo nikahkan nyoba balik cuma kini kesalahan ambo ndak mage tahu bapak jo ibu sagan awapa memberi tahu dek basera gae pae basera sera apa dek tidak pak macam bersuo itu katonyo kini baru menangi ibu Maryam Laila batamu ibu ang Laila batamu bapak ang mengapo indak ke rumah ang mana di mana kini yang surikan di mana balik nikahkan menjawab buyang Abu Tasar di rumah ni mardi nikahkan kerana ibu awak sinan babu Rukiah ibu ambo mabu itu nasib mendewas sama ibu ojo itu katonyo kini menantilah bapak kajo ibu ambo japui bapak ambo kini tindak kolamo dengan taronyo senggonyo kini sama so itu hari bertambah lagi buta turun dari rumahnya katir motor kini demi nyonanya tidur tuti masih di roda bagian yang itu dah gantung kini nama ningga ke rumah ibu dituju rumah lah sirap nimar jojan tongati lewat kaleru nanjawa pulau le kata gambar dan ala sorontong leluhur rontong lejukui ketigul rontong panjang sayang lejawu le panjang sembilan laput dalam pila di tarali jauh kini lambe di jalan tibo di rumah lah nimar kini gas kontak di video rem dipijak dan otot taga kontak dibunuh le masing mati tasar turun le dari motor
kate rumah satu lanai ada ramu doko duduk sekali lah di kursi sampai tangan hati meja sajaklah mulu di malam tadi nanti dalam hatinya susah satu lah duduk le butas serkola nimar ke dalam le buwe aye gale jogulo le nanyo ambil le kanyo le puta le kopi bersusu dibuka dan air le ditaruh mos le kue roti le kadi ambil le kue talat-talat di lemari dibuka lemari le gadang diambil kunci dipilihkan kau tak takui angok kai hilang hati basai coba kirimkan Nandi bilang buyong Butasar sedang di rumah si Refni merasa mau minum masai itu sudah minum baru bakato kini cuy kola di bapak Osarato jo ibu ambo mari kita ke rumah bapak ketoi mandanga kato rupo itu malun kini si malano tentu bapak kaman uri sajo la permisi ke ibu nimar serato ke bapak nimar ke nimar permisi pulo indah kolamo antaronyo ari batamba biju nala turule dari rumah naik kate le motor kini oto barangke dari sinan nama ningga ke rumah nimar nanti tuju jalan cendana sari-hari kampung tagambar pati bana jo hati susah indah kolamo motor balari nala tibo di rumah ibu nanco itu dah gantuk ini malun cando Butasar nyoba rantila di alaman masin mati nyola turun bapak jo ibu la turun pulo nala nanya kate rumah laba tamu jo bapak Herman saratu ibu Maryam laba salam kini kasado nyoma tuan rupanya sama so itu padona nari nasari itulah tahu kini timba balik sinan bakato si malanonde Butasar bona bialawa angkini anak bapak cuma sekete pasan bapak cuy itu kato si malano jangan sampai lupa waang jo bapak waang sangko Pak Herman bapak kongontan yang sangko lah ibu kini ibu konten cuy itu katonyo kini biala mambo na punyo anak tapi engku Herman nama gadang kan jaso na balun kata balei Gunung Kolomku sudah telelang rajo di ulu menobatkan Pulau Putih, Pulau Panginang ketiga, Pulau Bentuk Taji. Jasong Herman kini jo ibu Maryam mindak kailang sudah bobuah bokabekan kok dilatak di peti tak hilang dibuat dalam rangkaian hati. Sinan menjawab bapak Herman kini coiko dikatakan jan cuy itu bana dengku melano kolana angku lana kami mengku cuy itu katonyo kini sehingga padona hari itu lasa suwe cendo peretongan apo katonyo si Rukia mari kita nak menuju Bukit Tengeng gila yo bamu pakan nyotu kini apa rencana si Rukia besok balik ke Bukit Tinggi Butasar ke di bawah lucu itu laporan kepada kini bapak Herman Serato kini Bu Maryam
kini cuy ko larang mudo cuy itu bana maso itu danga kembana kini jale-jale itu lekato manyolai letantu kini di buta sardanga kembana jale-jale wakatu ibu kata campak sekalian naratonyo nanado sekalian kepiang dalam tokonyo ambil di bapak tiri waang japuikan bale nak kanduang mandanga kato rupo itu lapanelo ati buta serapo katonyo maso itu minta permisi ke Bapak Herman biar besok kami barangke oh Bapak padonan hari tini nansari itu sasuwe rundiang manyolai labari suwe inyo kabarangke sainggonyo sama so itu indah dirantang panjang bana nande bilang dagang tu kini ruponyo kini ya buta sarabiari baganti hari dia tahu kini ka anggota baso inyo ka Bukit Tinggi ada urusan pentiang bana malun kini na anggota kini banyak mandanga kato kumandan dek kumandan banana bakato anggota patu kasadonyo naninyo kabarangke besok pagi tapi indah jo motor dinas awak jo motor pribadi Oco itu nang katoinyo indah pulang secara dinas pulang secara biasa saja itu katonyo lesi buta dan indah dirantang le panjang bana dari siang hari lah malam nasa malam le malam itu disiapkan cendo pakaian barisuk pagi le kabarangke hari pagi le dibilang jago lalu inyo lah mandi sudah mandi sembahyang subuh minum dah olu pagi-pagi nang kapai dagang tu kini hari bertambah yo abiju senggonyo sama so itu sudah minum inyo basalam malano maso itu yo serato jo Bapak Herman serato Ibu Maryam narukia basalam pulo butasar cu itu pulo talam pulo tarika ketigo pulo bentuk taji jawe salam daso ketingga kami berangke nyolang nambalaye pincalang soa masuaku walu aji nambah jalan tolong jodoh minta salamat pulang pai nala naik kate motor ruponyo sama so itu bapak jo ibu nak di belakang buta sarbana namanya pirinyo pakai pakaian preman sajo cu itu bana maso itu baron yang tersisi di pinggangnya rupanya sama so itu nanoto kini kabarangke meninggalkan rumah kini Bapak Herman ketinggal jalan cendana po katonyo si malanonde nak kandung buta serkerano kita kabarangke singgah dulu di rumah ni Mariona hari bertambah yo abiju seden berhenti di rumah ni masin mati ginyola turun samola naik ke rumah baru undiang masuk itu melapor ke Bapak Nimar serato ke Ibu Nimar kami ke kampung hari ini mandanga katorupo itu sinan tamanu sirep Nimar onde abang dangakan molak kok pai bang abang ke kampung capek babali oh abang
indak kolamo dan antaronyo sehinggonyo sama so itu labi basalam kasadonyo maalun kini menyolai sudah basalam turun rumah letuan naref ni markini mantai bunai oto lanai kini simalano rukia lanai pulo bapak duduk sabala suok basanda cando kabalakang dan ibu sabala kida itu bana masuk itu butasar bana nama nyopir di suok sopirnya duduk itu bana nasari itu rupanya kini yo abu tasar tindak kolamu antaronyo pintu tatutui gigi pere kontak di beong star masuk star tatakan mesin idui mandangung bunyi mesin sedan barese gas jona suwo kopliang nyepijak jona kida kopliang tapijak gigi masuk gas kini kadipijak kopliang nambalun kini nyolapekan cuy itu bana masuk itu kerana kini motor kabarangke rupanya siabu tasar sambil bakato kini masuk itu mengucapkan kini selamat tinggal selamat orang nak paina selamat puluh orang nak tinggal kanyo pici kelason sedan tando inyo kan kabarangke opai Oto naraso kabarangke otadanga bunyi kalanga son pae nantadanga bunyi kalason satu babuni kalason oto nambarangke le motor kini le dari satu perka dua le dari dua perka tiga je tiga sendal le balarikan nancu itu dagang tu kini kalau dia bilang le lari oto dari yang mandar yang le kasih alui kajaba kaja le batu kete bunyi lagi kisau dan angin lalu bunyi sarasa yo aye tajun makin dikelo le makin kancang arah baru po kayu-kayuan coy itu bana le manyolai nang ketinggale kota Medan dituju kota Bukit Tinggi rusuh tak pela dikatakan tempat sopelem le dalam mati nanco itu le dagang kini kampung nang ketele ndak dietong kampung nang gadang le tak disabui kamano inyo la minta tolong di dalam hati le jai sangkui nanco itu kini rambujang indak kola mole antaronyo kampung nang gadang le ndak dibaco kampung nang ketele ndak dietong namun noto katarui juo di mapane baganti kadang-kadang tasar membau kadang-kadang sopir membau cuy itu bana masuk itu di jalan indah kita itu nanti cancang yo tanga yo tigo cancang di tingke tanga tigo tingke batingke pasar Bukit Tinggi hari satu rami dia te kalau di rentang namo panjang biar di puntana nyo pendek nangga lake curito tinggi isi curito na bajale nande lamo motor di jalan nabi hari baganti hari di malam baganti malam ado lapado satu hari yo di latibo to di kampung rupanya kini abu tasar kamano sedan liang kuinyo hari nan sadang siang hari langsung menuju ke biru gotuan satu tibo inyo di laman baranti sedan dia lama rupanya orang sadarami tasirok darah butasar gumantar tulang pasandian mengapa kalau orang di rumah mangkok nyorami di rumah ini
taburu rambujang painyo tingke rumah nanggadang rumah laburu dipandangi satu dicalik dibuta serkironyo nini sakit pangaya koi malie nini sadang payat latibo kini rambujang ko marao tasar kanini nyo onde ni onini ambo kalau indah menurut nini oni manganyo bujang pulang kini kironyo sakit nini ujang arobana ujang kanini ape di bale jasoni ini ada pela sakit harupoi komangei omanangisin na buta sariko latibo cucu nini iko buta sarmani nala pula nini rupanya nini buta serbadan sadang payabana mendanga bakso cucu awak rindu nini indah tabadui onde buta ser cucu nini lai la pulang onde rambujang iyo lapandai obu jantibui rupanya nini Abu Tasar derindu kepadonyo rambujangku diulurkan tangan dinini di jambo bujang masuk itu rupanya nini kaman jambo kini rambujangku dayo abi upayo ilang tampe bali nini kanduai dalam tampe oni inyo sawah lagadang dilu ubay padi seratu ojong gamanyu ajalullah bila sampai
nini lepai ojo aja nyoi omalieni ini kini diam saja onyo manangku ibu yang kaninienyo oni mengapo anya saja ni indah ko tampa ujang ini iko butasar cucu ni dilihat ni diam saja kironyo ni nalapai dimboni ni anda babuni buyong manangku ikan ini yo sampai hati oni meninggalkan ujang ni dari Medan nini dituri kiranya menanti hujan saja leni om nini mati hujan dapati yo nini yo dudualani yo nini bagole-gole si Rukia balunda pema minta ampun andela dolu dari awak tasar bagole tangga rumah jo kayu api bakurekan jo tumbuk tapuang wagadangkan manggil dia lado hidup ini okarimbo wujang dia ini dari keteni gadangkan gadang kini rupo iko aroma bale mani jasoni ni ada peni ni pai dahulu indah ibu ni kau jalan ni kau balik hujan dari rantau mani siapa hujan dapat di mani kau jajaraba pintu batu tui tenuni ni tak di rumah ni kau kakalapa hujan pai makan dan manang ibu yang buta salon ini dari ketennya ujang berjalan roda pe bertamu ke Joni ini nak tak hijau pencarian ujang ini lamo tangi batangi san padona nari nasari itu dan hari lai masih tinggi di sinan mai rang abekan matuan rupa
rupanya waktu kini nak mai dia beken lai kena dia gae inyo iyo lah gae siap dulah matuan menangisinan buta serserase nini dia beken lah sudah mai bamandikan mai kenala di sumbayangi sudah itu nang karang osong buyong keraso memandangi nini lah turun dari rumah tasar memaki akan nini nyo oh nini oh nini sekali ko menjajah rumah leni oh saya jonini pengabisan mani ujang mungkin dalo pulang lain dia hona hitam latana ram biru goni hona tinggal luar tanah gamni ujang kadirantau manini kadiran tau ujang salamonyo Allah bana ujang ke kampung manis siapa orang didapat ini manangi orang bujang ko mai kenala di kubur kenlata siratana pangalian kama alun buyang abutasar inyo manangi nangi juo upiak banamo sisam sigi marana rarana ampiang para tengah malam ni niat gambar ni hilang di mata ni lupo indah oh ni ambo ni ambo petakan ajuo ditambilang tak 2 bulan ke guliang-guliang diambil anak haji di sini padi mangkol bulu otakan ajo nini seorang ujang liek gambar di dinding nini dimbau tak babu nini hati siapa tak karuswe oh nini merasa ujang dapat nini aleni hari beransue abi juo menangi juo abu tasar nini tanamu dilupakan rupanya semasuk itu kok malano ke kita bilang nyola langsung ke toko buyong mulut kanyotamui buyong mulut sinan bakato si rukia onak kandung si abu tasar kini coiko diwaang nae semasuk ibu kini kane usia sekalian kepiang jo barang nyo ambi abi di bapak diriwang mayong rancak lagi ni kita turu kita etong kini persoalan baalat tanyo kepiang dulu mayong ojo itu kato dagang kini
batamba biluy rumandang kato ibu inyo yo pulo kece puta serto tuntuy ha ibu nanado buwe itu katonyo dagang kimi lasa suwe rukia jo anaknya baso kamanuntui Nazarudin dijapu ya hananda odukoi labule pikiran kini baso bariswa kini nyokapai hari malam nyola tidur sakalo lalu hari siang hari badaro darang siang laba kuku le buni ayam bapicu le buni murai